السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى تكونوا بخير. اليوم وصلنا للتصحيح ديال الامتحان الجهوي الخامس. درنا 4 لي فيديو وصحنا 4 الجهويات. فاس مكناس غتلقاو الروابط في سميتو في صندوق الوصف. فاس مكناس، كازابلانكا، قنيطرة، رابا، سالي قنيطرة، وأكادير إذا وتنان. واليوم غنديرو تصحيح ديال جهة الداخلة والذهاب سنة 2021. تبقوا معنا بركة الله. قبل من نخليكم الرابط ديال الامتحان، هبطوا صندوق الوصف، ديروا لي تيليشارجمون، امبريميو، صايبوه، عاد جيو هنا تبعوا معايا التصحيح. تصايبوا يعني التمارين ديال الامتحان ديال الجهوي، خرجوا ديروا محاولة، عاد بداو التصحيح. باش ما نطولش عليكم نبداو على بركة الله التصحيح. وما تنسوش الدعم ديال القناة، اللي شاف لا فيديو استفد يشترك في القناة ويدير لايك. نبداو على بركة الله. ليكزيرسيس 1 عندنا سوا اكس ان نومبر ريال. لا بروميير كيسيون ريزودر لي دوز ايكواسيون سويفونت. هادو اسئلة تقليديين في الامتحان ديما كيتحطوا. نديرو لا كوريكسيون دو ليكزيرسيس. Exercice 1. عندنا question 1. عندنا l'équation الأولى 3x moins 4 égale 2x plus 1. هادي هنايا غادي ندوز لي زيكس لهاد الطرف، 3x moins 2x 1. ندوز 4 تولي بلس 4. الوغ 3x غتبقى لنا هنايا x، 3x moins 2x. 1 plus 4 égale à 5. Alors x égale à 5. Alors la solution de cette équation, la solution de cette équation est 5. D'après, alors عندنا l'équation الثانية 5 facteurs ديال x moins 1 égale 3x plus 1. d'accord. هنا غادي نشرو هنايا 5 نضربوها في x moins 1. alors 5x moins 5 égale 3x plus 1. 5 كدوز الطرف الاخر، alors تساوي 5x moins 3x 1 plus 5. alors 5x moins, alors il nous reste 2x. 1 plus 5 égale à 6. alors x égale 6 sur 2. alors x égale à 3. x égale à 3. alors la solution de cette équation، الحل ديال هاد المعادلة، la solution de cette équation est 3. D'accord. D'abord, on va passer à la deuxième question, résoudre les deux équations suivantes. Deuxième question, on résout les deux inéquations. La première inéquation, 2x moins 3 inférieur ou égal à 0. alors هنا غندوزو للطرف 3، il nous reste 2x inférieur ou égal à 3. alors x inférieur ou égal à 3 sur 2. donc غادي نقولو donc les solutions de cette inéquation sont tous les nombres inférieurs, les nombres réels inférieurs ou égal à 3 sur 2. يعني حلول ديال هاد المتراجحة هو جميع الأعداد الأصغر أو يساوي 3 sur 2. alors غندوزو l'équation suivante. on a 5 3
x plus 1 supérieur égale 2x moins 2x à 3x moins 2x supérieur à moins 1 moins 1 alors moins 2 ça veut dire moins 2 moins 1 moins 1 3 alors il nous reste x alors x supérieur à moins 2 donc غادي نقولوا donc les solutions de cette inéquation sont tous les nombres strictement les nombres réels strictement supérieur à moins de supérieur à moins de d'accord supérieur à moins de alors on va passer à la troisième question on considère l'équation suivante x carré moins x moins 6 égale à 0 A vérifie que x moins 3 facteur de x plus 2 égale x carré moins x moins 6 غنتأكدوا باللي خاص نطلقوا من هنا ونوصلوا لهنا d'accord alors 3 petit a عندنا 3x moins 3 facteur x plus 2 égale غنشرو x fois هادي x fois x carré plus 2x moins 3 fois moins 3 x moins 3 fois 2 c'est moins 6 x carré يعني 2x moins alors c'est x carré moins x moins 6 احنا وصلنا باللي هاد العبارة كتساوي x carré moins x moins 6 d'accord تبتنا غندوز on va passer à la b petite p résoudre l'équation suivante عندنا بغينا نحلو هاد l'équation x carré moins x moins 6 كتساوي 0 حنا كنعرفو باللي d'après 3a la question 3a كنعرفو باللي x plus 2 كتساوي x carré moins x moins 6 حيت باقي ما قريناش معادلة من الدرجة الثانية يعني غناخدو هادي alors x moins 3 x plus 2 égale à 0 عوض غنخرجو بهادي ما يمكنش لينا عوضناها بهادي حيت هادي كتساوي هادي متفقين هاد ليكسبرسيون كيساوي هاد ليكسبرسيون الوغ هنا غنوضعو x3 égale à 0 ou x plus 2 égale à 0 alors x égale 3 x égale moins 2 d'accord alors cette équation admet deux solutions 3 et moins 2 alors les solutions de cette équation sont 3 et moins 2 alors soit x, y de nombres réels, on considère le système suivant. On a 2x plus 3y égale à 5, x plus y égale à 7. On a le système qui s'appelle S. On a le couple, la première question, le couple 2, 5 est-il solution du système S. Justifie ta réponse. هنا خصك تعرف تثبت بلي هاد لو كوبل تأكد بلي هاد لو كوبل هو حل ديال النظمة c'est une solution pour ce système
هنا شنو غنمشيو؟ هنا غادي نعوضو هاد دو سانك، غنعوضوها هنايا، غنعوضوها هنا في النظمة. تشوفو الا خرجت لينا سانك غنكملو نعوضو في هاد النظمة، خاص تخرج لينا سات. هادشي اللي غادي نديرو. داكوغ. الوغ لا كيسيون exercice 2. La première question, petite. Maintenant, on a. غادي نعوضو عندنا النظمة هي هادي 2x. On a 2x plus 3y égale à 5. حنا غناخدو هادي غنعوضو لي زيكس. غادي entre parenthèses. عندنا 2 x شحال عندي لو كوبل x هو 2 غنعوضوها فوا 2 بلس 3 y شحال y سي 5 كاين لا فالور. alors 2 fois 2 c'est 4 plus 3 5 15 alors c'est 19. هنا خاصها تخرج لي 5 alors c'est différent à 5. alors غادي نقولو بلي le couple de 5 n'est pas solution de S. donc le couple de 5 n'est pas une solution de système S. D'accord. La question B, résoudre algébriquement le système S. غادي نحلو هاد لو سيستيم S algébriquement يعني حسابيا. alors un petit B, on a le système S تكتب على شكل 2x plus 3y égale à 5. on a le système S écrit sous forme 2x plus 3y égale à 5, x plus y égale à 7. هنا شنو غادي نديرو؟ غنديرو لا ميثود دو كومبينيزون لينيير، التألفية الخطية. غادي نشدو عندي هنايا باش نتخلص من لي زيكس ملي غنجمعهم خصني نضرب هنا في موان دو حيت عندي جوج اكس. عندي جوج اكس باش نتخلص من هاد اكس خصني جوج اكس. هنا عندي غير اكس يعني يبقى خصني نضرب في جوج. الوغ داكشي علاش غنضرب هنا في موان دو. متفقين؟ هادشي فقط في الدرس. راه اللي ما فهمش شي حاجه رجع للدرس باش ما تبقاش تالف. ترجع للدرس غتفهم حوايج اخرين. moins 2 في x c'est moins 2x, moins 2 في y c'est moins 2y égale, et moins 2 fois 7 c'est moins 14. D'accord. Maintenant je vais dire on additionne les deux équations. غادي نجمعو عندي 2x هاد لي دوز ايكواسيون غادي نجمعو طرف بطرف. متفقين؟ ونجمعو الطرف مع الطرف. الوغ 2x بلس 2y moins 2x moins 2y égale 5 moins 14. دونك عندي 2x تمشي مع 2x تبقى ليا 2y. باردون كاين واحد الخطأ هنا 3y هنا 3y ماشي 2y. الوغ عندي هنا 3 هنا 3 y ها غلط 3 y عندي هنا 3 y. متفقين؟ الوغ غادي نمشي 3 y moins 2 y غتبقى لي هنا y 5 moins 14 سي moins 9. الوغ لقينا هنا y لا فالور دي y. دابا هاد لا فالور y غادي نعوضوها في ليكواسيون 2 غنعوضوها هنايا باش نعرفو القيمة ديال x. هادشي اللي غادي نديرو. الوغ on remplace دابا غنعوضو on remplace dans l'équation 2. هذه هي l'équation 2.
هذه l'équation 1. هذه l'équation نعوضو فيها هذه x plus y كتساوي égal à 7. alors x moins plus y عندنا y هي moins 9 نعوضوها moins 9 égal شحال égal à 7. alors x 7 plus 9 x égale à 16. D'accord. Alors, les solutions du système et le couple. Alors, les solutions de ce système et le couple 16 moins 9. 16 moins 9 حيث x هي 16 y moins 9. d'accord. alors وصلنا le problème, la question 2. problème. Pour l'achat de 2 livres de mathématiques et 3 livres de français, un groupe d'élèves a payé 70 dirhams. هنا واحد الجروب خلص 70 dirhams 70 درهم. هذا 2 livres قلنا 2 livres ديال mathématiques ou 3 livres de français. d'accord. ils ont payé 60 dirhams. d'accord. le groupe تاني pour l'achat de 3 livres de mathématiques. alors groupe تاني 3 livres de maths ديما نحط بحال هكا et شحال 3 livres de français. 3 livres de français. ils ont payé combien 90 dirhams. مزيان. يعني دابا نقدروا نصايبوا 2 زيكواسيون متفقين. قبل ما نصايبوا لي زيكواسيون كنعرفوا المراحل ديال الحل واحد لو بروبليم. خاصنا اول حاجه شوا دان كون. داكوغ. عندنا السؤال ديتيرميني لو بري دان سو ليفر دو ماتيماتيك. يعني هو المجهول الاول x غنعطيوه لو بري دان ليفر دو ماتيماتيك et le prix d'un seul livre de français. يعني y غنعطيوها le prix d'un livre de français. d'accord. غنمشي نكتب المراحل باش ما نطولش عليكم وباش ما نتعطاش في الكتابه نطول لكم لا فيديو ورجع. اذا هادو هما المراحل بخمسه. عندنا شوا دان كونو, maison système, résolution du système, vérification, conclusion. d'accord. غادي نعزلو هنايا نحددو لي زانكونو مجاهيل. غنديرو لي سوا قلنا سوا x le prix قلنا هو الثمن le prix d'un livre de mathématiques. d'un livre de maths. y le prix de français. le prix d'un livre de français. d'accord. mais en système دابا غادي نصايبو لو سيستيم ديالنا. كنعرفوا قلنا حددنا هنايا في الشيمه قلنا دو ديال المات 2 livres de maths و 3 français كيديروا 70 dirhams. d'accord. le premier groupe a acheté 2 livres شراو 2 livres de maths et 3 livres et 3 livres de français. d'accord. et on payait 70 dirhams. غنحطو هادي في ايكواسيون. عندنا قلنا خداو 2 يعني 2 x plus 3 y اللي هي le prix d'un livre de français égale à 70
dirhams. Alors, et le deuxième groupe a acheté 3 livres, 3 livres de maths, et 3 livres de français, de français. On paye, on paye 90 dirhams. Donc l'équation كيفاش غتكون؟ Alors 3x plus 3y égale à 90 dirhams. دابا حددنا la maison système عبارة على deux équations. Et le système هو جوج ديال المعادلات, deux équations. Alors 2x plus 3y égale à 70. La deuxième équation, x plus 3y égale à 80 dirhams. D'abord la résolution du système. المرحلة دابا صايبنا هنا le système. هنا غادي نديرو الحل, نحلو هاد le système. D'accord. إذا هنا غادي نديرو la méthode de combinaison linéaire. لاحظ عندي هنا 3y هنا 3y اللي غنجي نجمعهم هنا في لا ميثود دو كومبينيزون لينيير, الطريقه التعارفيه الخطيه. خصني هنايا خاص واحد فيهم موان يكون فيهم الموان باش يمشي واحد مع الاخر. الوغ اش غندير؟ غادي نضرب هاد الطرف غنضربو في موان زان. داكوغ. الوغ نكتب عندي بحال هكا 2x بلس 3y égale 70. هنا نضربو في موان زان غتولي موان 3x موان 3y alors moins 90. هنا غادي donc هنا غادي نجمع الطرف مع الطرف والطرف مع الطرف. alors 2x plus 3y moins 3x moins 3y 70 moins 90. alors هنايا 3y schéma 3y تبقى 2x moins 3x. alors c'est moins x تبقى 70 moins تبقى moins 20. d'accord. هنا غيمشي moins مع moins تبقى x égale à 20. هنا لقيت x égale à 20 غادي نمشي نعوض on remplace هاد x on remplace هنا في 1 في l'équation 1 حتى هادي l'équation 1 هادي l'équation 2. alors on remplace dans l'équation 1, on remplace dans l'équation 1. D'accord, on dit l'équation 1, il y a 3x plus 3y. alors x غنعوضوها باش غنعوضوها ب 20. 3 fois 20 plus 3y égale à 90. à 3 20 c'est 60. 60 تدوز الطرف الآخر تولي 90 moins 60. alors égale à 30. تبقى هنا y 30 تدوز 30 sur 3. alors y égale 10. alors y égale 10. la solution et le couple, la solution est quoi? La solution de cette ou bien de ce système est le couple pardon on ما قطنيش le couple هو le x هو 20 y 10. هو الحل ديال هاد النظام. الوغ انا نديرو لا فيريفيكاسيون. لا فيريفيكاسيون غنجيب معادله وغادي نعوض فيها فقط. هذه لا فيريفيكاسيون. قلنا نعوض في المعادله عندي 2x نعوض x ب 20 2 fois 20 plus 3 fois 10. alors 2 fois 20 40 40 40 هذه 2 fois 20 40 3 20. alors 40 plus 30
سي 70. الوغ هادشي اللي حصلنا عليه إذا صحيحة. غادي نشوفو نعوضو المعادلة الثانية اللي هي 3 فوا 20 فوا 20 بلس 3 فوا 10. الوغ 3 فوا 20 لهنا 2 فوا 20 40 40 بلس 30 سي 70. 3 فوا 20 60 60 بلس 30 اللي هي 3 فوا 10 3 في 10 30 نزيدو على 60 سي 90 هي هادي. داكوغ إذا لو كوبل صحيح. لو كوبل هو لا سوليسيون دو سو سيستيم. أنا تأكدنا. مادام تأكدنا نديرو لا كونكلوزيون. الوغ لا كونكلوزيون غادي تكون لا كونكلوزيون نكملوها هنايا مبقاش لينا اتساع. الوغ غادي نقولو لو بري دان ليفر لو بري دان ليفر لي هو دان ليفر دو مات اي 20 اي حيت اكس لقيناها كتساوي 20 اي 20 دير لا اي لو بري الجهد الثاني هو لو بري دان ليفر دو فرونسي لو بري دان ليفر دو فرونسي اي اللي هو y إيكالا دي درهم. يعني ثمن ليفر ديال الكتاب ديال الماط هو 20 درهم، وثمن ليفر دو فرونسي لقيناه هو 10 دراهم. دابا انتهينا من التصحيح ديال التمرين الثاني. غادي ندوزو دابا للتمرين الثالث. عندنا l'exercice 3 soit ABCD un parallélogramme de centre O et T la translation qui transforme A en P. La translation est من A à P. Construis le point E l'image du point O par la translation T. أول حاجة غادي نرسمو un parallélogramme. Exercice 3. La première question. بس نرسمو واحد un parallélogramme. مسطرة ضروري من بيركار الكومبون. ناخدو هنايا قياس ديال هاد الكوطي وناخدو هنايا لي ميزور ديال هاد الكوطي الثاني. داكوغ هكا نكون حصلنا على ان باراليلوغرام متوازي الأضلاع. المهم عندنا قلنا A B C D A B C D. غادي نديرو قالك او دو سونتر او. لو سونتر هو هنايا لو بوين فين كيلتقيو لينا ديال لو باراليلوغرام، لو بوين دانترسيكسيون ديال لي دو دياغونال. نعم النقطة ديال الالتقاء ديال الأقطار، قطر AC مع القطر BD. داكوغ. أول سؤال construire le point E l'image du point O par la translation T. كنعرفو la translation T هي كترانسفورم A en P، هي هادي من A حتى ل P. alors l'image E du point O غتكون هنايا، متفقين؟ alors غنمشي ناخد عندي كومبا، ناخدو هنايا هاد لا ميزور ديال A P وكنجيو هنا الأو باش نرسمو الصورة ديال أو اللي هي أو. كما كنشوفو لا ديستونس من A حتى ل أو بحال غنرسم واحد باراليلوغرام.
Donc, on a le point. On a le point E. Oui, E. Maintenant, deuxième question. Déterminer, construire le point F, l'image du point C. D'abord l'image du point C par la translation T. D'accord. On a la mesure qui transforme A en P. On va C. D'accord. ثم غناخدو هنا la distance بين A حتى C. غنجيو هنا ل P. هنا le point, l'image اللي هي قلنا l'image du point C هي F. D'accord. Le point C. D'accord. D'abord, on a la question 3 qui détermine l'image de la droite AC par la translation T. On a la troisième question. خصنا نحددو هنا l'image de la droite AC. لاحظوا عندي B l'image. On est B l'image de la droite. De la droite. L'image, pardon, l'image du point A, l'image de A, par la translation que transforme A en T, on dit, هنا, pardon, هنايا F, عرفت هنا, F, هنا F, l'image de ça, alors F, l'image du point C par la translation T qui transforme P, qui transforme A en P. D'accord. Alors عندي هنايا BF غتكون هو BF. لاحظوا BF راه c'est une droite. D'accord. Alors la droite BF, la droite BF et l'image de la droite AC par la translation T. D'abord, la question, la dernière question B, montrer que le point E est le milieu du segment BF. Alors, باش غادي نبينوها هنا عارفين أول حاجة هنايا بلي BF هو l'image de la droite AC. وكنعرفو بلي ABCD est un parallélogramme. Donc, O, c'est le milieu de AC. D'accord. Et E, l'image de O. D'accord. Quatrièmement, on a ABCD est un parallélogramme. Du centre O. مزيان. Avec O le milieu du segment AC. منتصف القطعة AC. وكنعرفو et O le milieu de AC et
E, l'image de O par la translation T qui transforme A en P. D'accord, on a E l'image de O et on a AB, BF l'image de AC. Et PF, la droite PF, l'image. عرفناها في la question 3. هذا في la question 3. بينا باللي PF هي l'image ديال AC. هي باقا هنايا. PF est l'image de la droite AC. Et PF l'image de la droite AC par la translation T. Alors, j'engoule في الآخر, alors, O, madame E, il y a l'image de E par la translation T, ou PF, ou l'image de AC, EE appartient à la droite BF, donc, E, le milieu, donc E, milieu de la droite BF, du segment BF. L'exercice 3, on va passer à l'exercice 4. Dans le plan rapporté à un repère orthonormé, on considère les points suivants. A, B, C et delta, C, 3 points avec les coordonnées. Et delta, la droite d'équation réduite, moins 2x plus 1. Construire les points A, B et C dans le repère. Le repère ديالنا. Le repère نحاول نديرو في ورقة مسطرة. رسمو قدامكم هنايا. هو لو repère. لاكس دي زيكغيك. نحاول هنا باش يجيوني. نبدا من هنا باش هنا يجي 0. L'axe des abscisses, l'axe des ordonnées. On dit O, I, J, 2, 3, 4, 5, 6, ainsi de suite. On va dire que 2, 3, 4, 5, 6. Ici, est négatif. Moins 2, moins 3, moins 4, moins 5, moins 1, moins 1, moins 2, moins 3, moins 4, moins 5. Alors, on va représenter le point A. Le point A, les coordonnées 1, 4, 1, 4, oui, 1. Alors, 1, 4, 1, 4. On a le point A. Ici, le point A. B, le point B, il y a de la question. Le point B, 5, 6. 5, 6. Alors, 5, 6. Le point B. Le point C, 2, 0. 2, 0. Alors, sur l'axe des abscisses, on a le point C. Ça s'appelle C. D'accord. D'accord. On a A, B, C dans le repère. Maintenant, déterminer les coordonnées du point E, milieu du segment AB. نعتبروا بلي E milieu du segment AB غنحددو les coordonnées ديال هادشي فقط درس كيفاش كنحددو le milieu du segment. Alors la question 2. Déterminer les coordonnées E. Alors E, milieu
milieu du segment AP. Donc غنشدو E les coordonnées ديالها غيكونوا l'X ديال B زائد X ديال A. Alors Y B plus Y A sur 2. نمشي كنحددو هنايا les coordonnées ديال le milieu d'un segment. Alors XB عندنا XB5 plus XA plus 1 5 plus 1 عندنا YB 6 YA 4. Alors E égale, alors 5 plus 6 sur 2 c'est 3, 6 plus 4 10 sur 2 5, alors 3 5. Alors 3 c'est 3, les coordonnées du point E c'est 3 5. Alors on va traiter la troisième question, déterminer les coordonnées du vecteur AP et après calculer la distance AP. D'accord, داكشي ديال le cours فقط on va déterminer les coordonnées d'un vecteur. Alors AP كناخدو x p moins x a y b moins y a. وغادا نجيو هنايا نعوضو بالارقام. x b c'est 5, XA 1, YB 6, moins YA 4. Alors 5 moins c'est 4, 2. Alors les coordonnées d'un vecteur AB est 4, 2. Maintenant on va calculer la distance. نفس قاعدة ديال الدرس باش نحسبو la distance entre deux points. Alors نحطو هنايا la racine, alors xb moins xa au carré plus yb moins ya au carré. D'accord, غنعوضو هنا الأرقام. عندي هنا كنا حسبنا xb ناقص xa 4، alors غتولي 4 au carré باش نوسطو. حسبنا yb moins ya، alors c'est 2 puissance 2، alors on a 4. Alors 16 plus 4, alors c'est 20. Alors la racine de 20. Alors إلا بغينا هنايا نحاولو نبسطوها racine de 20، alors نقدرو نرجعوها 16 ولا bien 5 4 fois 5 4 fois 5. 4 fois 5 alors نخرجو c'est 2 5. Alors c'est 2 5. Plus 2 5. Alors on va passer à la quatrième question. Montrer que l'équation réduite de la droite AP y 1 sur 2x plus 7 sur 2. هنا باش نحددو l'équation réduite أول حاجة dans la question 4 نحاولو نقسموها هنا على جوج. هنا الطريقة باش نتأكدو باللي l'équation réduite de la droite AP هي هذه، هي المعادلة المختصرة ديال لا droite AP. غنشدو هنايا لو بوين A وغادي نعوضوه هنا باش نحصلو على YB YA، وهنا نعوضو لي زيكس بXB باش نحصلو على YB. المهم تبعو معايا هنايا on a Y moins 2x plus 1. غادي نشدو هنايا لو بوين A. عندي A appartient à la droite AB ياك. عندي هنايا لي كوردوني ديال لو بوين A، لي كوردوني ديالها 1 4. alors غنشد هنا ندير moins 2x A plus 1 moins 2 غنضربها في xa الx ديال A هو 1 fois 1 plus 1. alors moins 2 plus
1. Alors, moins 1, moins 2 plus 1, c'est moins 1. D'accord. باردون راه غلطت هنايا في ليكواسيون ريدويت. هاهي مشيت خديت هادي. باردون، خصني ناخد هادي. راه لا كيسيون تقدر كنتساوي. باردون. الوغ on a عندي y égale 1 sur 2 x بلاتي باش مبقاش plus 7 sur 2 sur 2. عندنا A appartient à la droite AB كتنتمي لى droite AB. دونك غادي نعوضو هنا تولي 1 sur 2 x A plus 7 sur 2. نعوضوها x A نعوضوها ب 1 نضربوها في 1. alors 1 sur 2 fois 1 plus 7 sur 2. alors 1 plus 7 c'est 8. 8 sur 2 c'est 4. alors égal لاحظ عندي هنايا لي كوردوني ديال A. شنو هما لي كوردوني؟ هي 1 4. alors حصلنا على y. alors c'est y égal y A. متفقين؟ y A هي 4. ديجا وصلنا ل 4. دابا غادي ندوزو ل B. alors B appartient à la droite AB. و B لي كوردوني ديالها شناهما؟ لي كوردوني ديال B هي 5 6. خاصنا نوصلو نعوضو هنايا هاد ليكس ديالها ونوصلو ل6 كيما عوضنا هنايا. x بواحد ديال A x A اللي هو واحد وصلنا لربعة. كذلك هنا نعوضو ب5 خصنا نوصلو ل6. الوغ غنعوضو غنديرو 1 sur 2 x b plus 7 sur 2 كتساوي ليا 1 sur 2 fois 5 plus 7 sur 2. alors 5 plus 7 alors égale à 12. 12 sur 2 يعني 12 sur 2 égale à 6. alors égale y ديال b. فعلا حنا وصلنا ل6. دونك شنو غادي نقولو بلي l'équation cette équation لو درنا لا فيريفيكاسيون سالينا لا فيريفيكاسيون ديالنا. انا شنو ممكن نقول؟ دونك ا بي دونك A IP vérifie l'équation. Vérifie l'équation y 1 sur 2x plus 7 sur 2. واخيرا غادي نقولوا باللي dernièrement alors finalement AP la droite AP y1 sur 2x plus 7 sur 2. هذه هي l'équation réduite de la droite AP. Maintenant on va passer à la question 5. Montrer que delta est perpendiculaire à AP. alors c'est simple de la question 5. ناخدو هنا les équations réduites ديال chaque droite. alors ديال delta l'équation réduite ديال delta هي moins 2x y moins 2x plus et ديال AP de la droite AP équation réduite alors y égale 1 sur 2x plus 7 sur 2. maintenant إلا بغينا نثبتو شي دو دروات باللي راه بيربونديكول بلا متعامدين بحال هكا، شنو خاصنا نثبتو؟ خاصنا نثبتو نضربو لي كويفيسيون ديريكتور ديالهم في بعضياتهم. هذا مع هذا خصنا يعطيونا موان زان. داكوغ الوغ اون مولتيبل ام ديال دلتا مع ام ديال ا بي. الوغ شنو كتساوي؟ سي موان 2 فوا 1 sur 2. alors c'est moins 1. donc delta perpendiculaire à AB.
A. Alors maintenant on va passer à la question, sixième question. Représenter dans le même repère au IG la droite delta. نرسمو la droite delta هنا في le repère, sur le repère, d'accord. عندني هنا la droite. باش نرسم la droite delta غادي خصنا جوج ديال لي بوين, deux points, d'accord. Alors sixième question. اول حاجه عندي هنايا ديما كنخدم بليكواسيون ريدويت ديال لا droite دلتا 2x بلس 1. غادي نحط هنايا واحد الطابلو صغير فيه لي زيكس هنا يكون x y. هنا لي بوين هنا زيرو انا نعطيو 1 اي من راسنا وغادي نعوضو. الا عوضنا هنايا زيرو، الا عوضنا هنايا y عوضنا موان 2 فوا زيرو بلس 1 alors y égale à 1. alors 0 1 le point الاولى 0 1. هنايا الا عوضنا بواحد y موان 2 فوا 1 بلس 1 alors موان 2 plus 1 c'est moins 1. Alors c'est moins 1. Le deuxième point c'est 1 moins 1. D'accord. Alors on a le point x, y. حصلنا على لي دو بوين غادي نمشيو هنايا ناخدو لو روبير ديالنا وغادي نمثلو هاد لي دو بوين عاد نربطو بينهم 0 1. alors 0 0 1 le point الاولى هنا. deuxième point 1 moins 1. alors هنا donc نربطو هاد لي دو بوين هكا نكون حصلنا على لا droite delta. d'accord. maintenant on va passer à la question résoudre graphiquement le système suivant. عندنا un système غنحاولو نحلوه مبيانيا. d'accord. لاحظوا هنا باش غادي نحلو عندنا هنايا هادي راه هي ليكواسيون ريدويت ديال لا droite AP 1 sur 2x plus 7 sur 2. وهاد 2x دوزنا الطرف غتولي موان 2x plus 1. لاحظوا معايا هنا. alors la question 7. alors on a عندنا هنايا 2x ندوز لهاد الطرف y تولي y كتساوي 2x moins 2x plus 1. alors donc هادي c'est l'équation réduite de la droite delta. d'accord. de la droite delta. alors هادي قلنا ديال AP l'équation réduite de la droite AP. donc 1 sur 2 x plus 7 sur 2 7 sur 2. دونك هنا بغينا نحلوه حنا قالك غرافيكمون يعني غادي نحلوه هنا. يعني شنو غادي يكون الحل ديال هاد النظمه. هاد النظمه شنو يكون الحل ديالها اللي بهذا الشكل موان 2x بلس y موان 2x بلس 1 y égale 1 sur 2x plus 7 sur 2. يكون الحل ديالها هو لو بوين دانترسيكسيون ديال لا droite دلتا مع لا droite AP. غادي نمشيو نرسمو لا droite AP. لا droite AP bien sûr مثلنا A B هنايا غادي غير نربطوهم. شوف هاد لو بوين دانترسيكسيون هنا ديال لي دو droite ديال دلتا مع لا droite AP. هادي هي لا droite AP pardon لا droite AP. لو بوين دانترسيكسيون هو الحل ديال هاد النظام. الوغ دابا لقينا نعتبروه هنا قريب لموان نورمال خاصو يجي هنا. الوغ موان 3 هذا هو الحل ديال هاد النظام. الوغ
on a delta et à la droite AB se coupe كيتقاطع au point نسميوه M. هاد le point M au point M moins 1 3. Alors moins 1 3 moins 1 3. Donc la solution est le couple moins 1 3. D'accord. Alors il y a la dernière question fait régional fait l'imتحان fait l'examen régional. قبل ما نسالي غنتمنىكم تدعموا القناة باش نزيدو نديرو جهويات اخرين. نعاود نذكركم كاينين هنا فنخليكم في اللين ديال في الديسكريبسيون ديال اللين ديال التصحيح ديال هذا الامتحان والتصحيح ديال جهه ديال كازابلانكا وديال رابع سالي وديال اكادير اذا تانا. اذا نتمنى لكم التوفيق. نتلاقاو في الفيديو ان شاء الله الجاي. بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. خليو لينا اللي ما يفهمش شي حاجه خلي كومونتير. الله يعاونكم.